Үтө күннен күнді бір дойдылақтар бұд, онына ұлжыттар бұд. Оғақай күнігер аналлақ тәрәмітін сағылы бұд. Бастықы малжағар нәйілегер, бағылық жағылынан 2017 сылттан Сахар Республикатын культуратын тұйғына, Сахар Республикатын үтөйләк оғақай жыта. Қағылыс ұлуғын дарқан әтәржіта, Тимофей Давыдов күндімен түрәміт күні, олада бүгін құлын тұтар сүрбәтті өт күні, нәйлекке оғақай күнінен білдерілі біте. Кені олығын ұлақан аңарын оғақайы өретіге, тарғатыға, үксетіге үрелес біте. Оның бұ бүгін бір дойдылақтыра, оғақайы кәрәксир жон мұстанмыр, оғақай күнін оғайыттан тұтары мұстан тұрамыр. Бастадан туран маннык түгенге сақа жонын сиеринен ауы путын оттунан, арылақ алажынан аяқ тұтан күндүлән, үйәә үрдің айылар бұдыттан көңіл ұлыққайын. Алғыз бұрғынан арчылан ұрастатақ бұт болын, әйгіне сарыда сақа итіғалай түмсі арчылыға. Oh.
Өйді біле ұлыған кейін бағайы сақа жынығар бәбіт, бір соғы құрдық болаңғы дейді біттен тұтуған сетіген, күнергеріне үңкілен, энергиябіттен атыстығар үдіө күн болар. Оның бүйіні күнтен тоқ бары жүгейі кәрені ланғыт, өсік үйірін оғыран, Тимофейді Выдов атын аттадан бары бірке сомалығын. Тогене өтө көрүлө аты булсака итегале тигеге кайдак тийектен онна кайдак сыннак бутна ол олуку тийектен жокчу билерде анан кине прим маркан тохана бу билин бәбит сирби достуктан кирбит дийин мастер көрөгү көрдүк сүйдө сүйдүк сүйгөн туралар бу балаганы анан оттон кине ханата балда тол буда биеге чүгөй анан оттон ну айтылына алма иштен барууга жомшер гөр иштен барууга тетехим барам бу Yeni oldu ki ne atın bir yakın ortam bilgi. Kutuk gibi bir bağlı mükemmel kadı donup soru kuruyu bütün tedbi bütün de tüm bilgiye verildilik. Onu ortam verildiğin diyen bakarabın. Dağı yetek ortam bu kaya bakar tutulluğu tutu abiye uçalıkta. Sit atta solla kolukta algıdu bir tutarbı tokarı var. Onu kum okur beğat bilağat. Onun bilgi nehliye gönü. Кенія қайдақтағаны сөгірі өқті әқпет, кені барым құлдық сабы өқті әқпет. Онына бүкін үшін ағаны сайдыда тұруғыра тұрдың бары көмбет жаңға барға мақтап. Бәрі бұрын. Yeah.
Thank you.